Ia, o le tatalo a le taui ma le tofa i nisi o mataupu o lo o fia manino ai si o tatou atunuu. A o le i alota lenei afiafi, ia, avea ia lenei laolao, lau Afioga, tapuaiga a Samoa mai ona ao i ona iu, ia o lea ua alo mai, a o le i faagasolo le ta faasoa i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo, lau Afioga i le Palemia. Malo le soifua manuia lau Afioga Tapuala, fofoga foi o le tatou polokalame, faafetai i le Atua. Maua foi lenei laolao taua, ia ma le vaai atu ma le agaga faafetai, ia, o lo o maua lou malosi. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo Samoa, i lau sila maimoa mai foi ma lau faafofoga mai i lenei foi tauafiafi matagofie o lenei foi Aso Faraile i faaiu ai o faiva ma tiute ma galuega sa fitaituga i ai si o tatou atunuu. Malama ua sola mai lava i le amataga o lenei vaiaso seia tatou taunuu mai foi i le faaiuga o le toe aso mulimuli faigaluega o lenei foi vaiaso. Viia le Atua, Lona alofa ma Lona agalelei, puipuiga ma le tausiga, ia e talitonu o lo o maua e si o tatou atunuu atoa soifua manuia, soifua laulelei ma le soifua matagofie. Paia ma le mamalu o Samoa i ona tulaga faalupe, paia faale-Talalelei, malu faale-atunuu, ia tainane malu faale-Malo. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i tafa e fia o le lalolagi o maua mai ai lenei tatou faasalalauga. Ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo Tapuala. Malo fai o le faiva. Malo lava le soifua manuia. Matauina pea le maua o lou soifua laulelei. Ia, o le agaga faafetai lea, ia aemaise foi o lenei avanoa matou maua e faaauau ai pea le tatou polokalame. Matou te iloa lava le tele o le pisi ma le totonoa o lau Afioga i le Palemia, ia aua ua le masino malo mai fafo ua afea lo tatou atunuu. Sa talimalo lo tatou Malo ma le atunuu i le malaga mai a le Sui Failautusi a le Malo o Amerika. O lo o i tala faamauina ua fai si leva e le toe afea tatou. Ia pe o lea faatoa toe oo mai lea, po o le mea ua faafofoga mai o lea ua e tulai mai i le tofi o le atunuu. Aumai le tanoa i lau Afioga i le Palemia. Ou te manatua le taimi lea na sau ai le Failautusi mulimuli, le taimi lena la ou te faigaluega i le Tanoa Tusitala. Sau ai lea o le malaga lena a le tamaitai lena na sau. Taimi la e tata le faili Tusitala. Sa fai ai la i ina le interview tele lava lea na sau ai le Failautusi. Ioe, e maeu foi lena taimi. O le taimi mulimuli lena na ou iloa na afio mai ai se Failautusi faapea. Ae o le taimi lenei na afio mai ai le Failautusi, Sui Failautusi a le Malo o Amerika, e ese foi lagona i le feiloaiga. Ia. Tele ia o le tulaga taua. E pei lava sa i ai le talitonuga foi lea faava o Malo o Niu Sila ma Ausetalia, o lea e vaaia mai tatou i lalo o le faamalumaluga a le Malo tele o Amerika. Peitai o lau matau i le ma talanoaga ma le Failautusi a Amerika, ua sau ai la le tuaiga sootaga lea, ua malosi le omai a Amerika. Ua omai sao ia tatou. Ioe. Ia ma le isi itu taua tele, o le aumai faatasi ai ma Amerika Samoa. Ia. I lau la matau, i le vaai mai a Amerika le Malo tele, o lea lava e koneti le tatou sootaga ma Tutuila ma Manua. E le o motusia le tatou sootaga. Ia upu foi ia e ui ai ina vaevae tatou. Ia. Vaai e Siamani tatou, ae vaai e Amerika ia Tutuila ma Manua. Tatou tutoatasi, ae tauave pea e Amerika ia Amerika Samoa. I le vaai la i le tilotilo i le taimi lenei ma le omai lea na omai nei, ia, e ese foi le, le latou vaai. Aua o upu ia na saunoa i ai le Failautusi, o tuaiga saunoaga nei ua leva ona ta fia faalogo i ai. Ia. O toe faapea mai, o le a le mea e te manao ai? E fia se mea e te manao ai? O le tuaiga saunoaga lena. Ia, ma ou faamanatu pea i ai, e i ai le sootaga vavalalata a Samoa i Sisifo ma Amerika. I luga la o lou talitonuga, o Samoa i Sasae ma Samoa i Sisifo, o le atunuu. O lea foi o tatou mamalu e sau mai le tai samasama o le Tuimanua seia paia ou afioaga. O le tulaga la lena. Lea foi na ou fai ai i si tamaloa i le aso o le taimi na fai ai le agatonu ma le alii taeao. E leai se mea e tau o se Amerika Fiti. E leai se mea e tau o se Amerika Niue. Po o se Amerika Toga. Po o se Amerika Tuvalu. Po o se Amerika Solomona. Ae i ai mea e tau o le Amerika Samoa. O le vala la lena, e pei o lena lea ou te iloa lea tatou te mafanafana ai ma Amerika. I le afio mai la o le Kovana, tele ia o le ata lena e sau i ina. O le sootaga lena a tatou. Ia, ou nofo foi ma vaai i le isi taimi na ou vaai atu ai ua amata ona ban isi nuu o le Pasefika ma kipoki mai tagata mai Amerika. Ae le sau ai le igoa Samoa i le ban lea. Ae sau ai igoa o le isi aualii. Ona ou iloa ai lea, o la lava e vaai mai Amerika ia Amerika Samoa. Ia ma tatou malu atu ai ma tatou. I le sainiga o le tatou agreement lea o le saoloto o sone o le vateatea, taua tele. Aua foi la i ai le tulaga o le faasaolotoina o feoaiga i luga o le vateatea. O le mea e mafai ona omai vaalele mai o le fuainumera, a 500 le fuainumera e mafai ona omai i Tutuila, 50 se isi fuainumera e avatu i inei. A 500 le fuainumera e mai Honolulu LA i inei, e faapena foi tatou. O se feagaiga sili ona taua. Ma e taua mo le mea lea ua tatou faasaga i ai o le tatou vaalele. Taua tele le tatou route lea. Apia, Pago, Honolulu, LA. E tele le aafiaga lelei mo tatou. E koneti sao mai ai i le Malo tele mo tatou nei. Ia, ma isi foi atunuu o le lalolagi i le tatou va lava faava o Malo i le saolotoga o le feoai. O lona lua, ia o le tulaga o mea ia o ofu faaola, ofu ia e puipui ai le saogalemu. Malo le Malo. Ia, o ofu ia na aumai i le taimi lenei, o ofu latest ia a Amerika. E le ni mea tuai mea ia o mo mea latest, bulletproof vest. Ioe. Ia, o lea la ua ou matauina foi, ia, e le o omai faatagao mai Amerika e aumai ni mea mo tatou. Ai ua vaai mai le siitia o le galuega a le Intel i leoleo i tatou osofaiga ia e alu i tulaga fualaau faasaina. Ia, aemaise foi o lo o lamatia pea le soifua ola o leoleo i le tulaga o le puipuiga mo latou. Ia, ma le mea la lea ua faamatala, o le va o tatou ma Amerika Samoa, o lea e alu a tatou fesootaiga. O nei le vaiaso muamua o Me, e fai ai le talanoaga faapitoa a le Atoa o Samoa. Tele mataupu lea ua loloma e talanoa ai. Fai mai la i nei, fono. Faapea e 3 aso o le fono, aso Tofi, aso Faraile fono, aso Toonai. Ia na ave loa lea o le afioga i le alii Kovana se i faamatamata i Savaii. Ioe, na ou fai atu, ta oe e te silasila i le vai o moso. Ma ta oe e te maulu i totonu o le aga o Vatausili. Manaia. Io. Faatoa mai lona Ioe. Ioe. Ma se i e ta oe le mea o lo o i ai le ala o Savaii ma le ala o Upolu. Manaia. Ia ma le mea e fai ai le fono a tama. Aua lea tatou te iloa uma o Pulotu lea e agai ai le vaaloa. Ia, o talitonuga faailamutu ia ma tulaga o le tatou soifua. Aua o mea nei e le faapea ni mea e le o i tusi, mea o la e tatou te iloa le mea la e i ai. Ia ua fiafia la le afioga i le alii Kovana. Ae se i tapena lelei mai aua o lea foi e i ai le tatou valaaulia. O la e valaaulia mai au i le latou fua. Apelila. Apelila. Ia ona omai loa lea ma latou fautasi ia lakou high tech. Fautasi ia ua ou vaai atu ua le malolo mai Tutuila ma Manua. Ua vevesi mai. Sau lava le alii Kovana fai mai, se o oe Laauli ua e alu atu faavevesi le mea. Fai atu, e leai sau faavevesi. O lou valaaulia faaaloalogia faapitoa. E aumai tou vaa i inei se i fufui i inei i le matou ogasami. Ia aua e eseese foi ia peau o le vasa i o i le tou pito. Ia ma le tou 2 maila ma le matou 5 maila lea ou te manao tou te falo atu ai i inei. Ia, ua ou vaai ma lou agaga faafetai le tulaga o le sagisagi mai. E ua uma ona valaaulia 5, top 5. Ah, a ou vaai atu pei o le top 20 lea. Ua naunau mai e mananao uma. Ia, fai lelei. Ia e leai se mea tuua, mea lelei lava mea uma. A la ua uma ona faataatia le polokalame, ae pei o le uiga lena Tapuala. Le agaga ia ma le faamoemoe, ia fausia mautu feagaiga faava o Malo. Ae i le taimi lava e tasi, at the same time, e tatau ona tatou tilotilo i sootaga, sootaga vavalalata e manuia Tutuila, manuia ma tatou. E pei o le mea foi lea na pisa i le mea foi lea ua tuua ai ua ou avea le 400 eka e fai le pa povi a Tutuila. A o le mea sao, o le faiga paaga e fai ai ia povi a Tutuila i inei. O fea la e ave ai povi a Tutuila ma Manua? E ave i Tutuila. A ave la povi a Tutuila, ma avatu ai ma tatou povi. Ia, maua ai mo le tatou avanoa. Maua le tatou avanoa e faaulufale atu ai tatou. Ia au faauiga sese foi i le Au milo upu. Ioe, i le au milo upu. Au tusi upu ma le au ma le Malo faafetai. E ese le taua o le sootaga lea lau Afioga i le Palemia. Aemaise pei ona malie i lau saunoaga. Ia e pei o lea sa Australia lava ma Niu Sila. E pei e aga mai ai latou, a o lea la ua agai sao mai lava i le tatou atunuu. E i ai nisi fuafuaga a le Malo tele o lea e tau foufou mai mo tatou. Na ou fai i ai. Fai atu, Governor, e le o toe na ma se laina. O lea e o atu nai o matou tagata i le valaaulia faapitoa a le Starkist. 1000+, lea o le a savali le 1500 i le Starkist. Ou te matuai ou lagolagoina tatou tagata e ave i Tutuila, aisea, latalata, gagana, Samoa i le Samoa, faigofie ona fesootai. Ia, ua ou fai atu la i le Afioga i le alii Kovana, fai atu, vaai, e i ai le isi talosaga ou te fia avatua. E i ai lava nai tama fanau a Upolu ma Savaii, ua o atu lava e sue o latou avanoa i totonu o le Navy ma le Army a Amerika. E le o se taimi la lenei e aumai loa se isi au vaega e recruit atu i inei. Manaia. Aua o le tama la lena, e alu lava i le tuugamau o maua penefiti a le au Army Reserve. Ah, e aumai le Kovana, se manaia tele lau tala. Fai atu, ioe, a mea taofi ai e le aumai loa sina tai 200 e amata atu i inei. Manaia. Tele tama matu lea nei a tatou foi lea na fai lau tala e tai 5 faga taavili lava mo le taimi. Aua o le taua lau Afioga i le Palemia. Le iloa po o le mea na ua ai ai o le lengi mea o i ai. Ah, ae manaia le laolao lea. Ai e Tapuala. O avanoa siitia ia. Moi. Ae le o le tatou 6,000 lea e ave i fafo. Tulou lava le faamanuiaga lea ua tatou maua i lenei taimi. A ua tatau ona tatou vaai, a alu le tatou tamaitiiti i fafo, ia alu le mea e uma le olaga lenei o manuia. Moi lava. Ae vaai la i Tutuila i le taimi lenei, a litaea le tagata mai le Navy po o le Army, e uma lona soifua o tali lana penefiti. Toe manuia le fanau ma le aiga. Moi lava. Tainane o le Samoa o le Samoa, ae o le a alu le passport Amerika. E pai loa le passport US citizen, oi, oi. Ua uma. Tālā Amerika. Tālā Amerika la e fai i New York, lea o le a fai i Fanetogo ma Tafuna. Ae 30 minute e va ai ma tatou. O le a faafefea la ona tatou melea le faamanuiaga? O mea na na oo i ai le maua talanoaga, ia ma le faamoemoe foi lea, tatala le o atu, tatala le omai. Saoloto tatou gata le o atu, saoloto foi tatou le omai. Ia, a o le puipuiga lava ia, sa ou talosaga pea i ai. Le isi na au talosaga na ou fai i le Failautusi, Amerika. Alofagia Samoa i le Coast Guard. Puipuiga, tatou ogasami, tatou vateatea, satelite, mea uma. O Amerika, na ona zoom mai lava maua Samoa, 24 itula. Le tau sue nei tagata ia na lavevea ai tagata e le maua. Ae a on the spot le satelite a Amerika 24 hours. Te iloa e le mafai ona le maua uma mea nei. A o mea uma na na puipui ai fualaau faasaina. Ia aemaise foi le tulaga ia maua pea le sootaga vavalalata. O tatou oloa faaulufale i Amerika. E le faigofie le trading. USDA seiloga e pasi i le standard specs faa-Amerika. E oo ai taavale, ua na ua iloa specs a Amerika. E le ni tamai taavale. A tatou o loa e mai taavale Amerika, ia, na e iloa loa le made to last. Ua iloa foi ese lava le Toyota e faatau i Iapani, ese le Toyota e faatau mai Amerika. E matuai well specified standard. Ia ma specs o taavale. E fai o le lautetele e fetaui mo tatou size. Ia ma le tulaga o le umi. E pau puputa, 4 wheelie, V8, V10, V12. That's the power o le engine o le taavale Amerika. E pei o mea na na oo mai ai le faatalatalanoaga.